Obair tosnathe ag ionad an chugainn agus Ulster Wildlife le beocht de chuirneais I Phortach Uí Eochaidh sa chugainn. Tá an portach seo chomór le 64 pharc pelle agus buinneach an tuisce amachas san amach le mhóin a bhaint. Tá planana bunanis leis an damáiste a rinnech a chur ina cheart. Tá daoine óga an cheantar ag fálam faoin portach seo. Well, chugainn sé leis an timpplacht agus ruí mar sin agus tá sé le gáil carbon dioxide suasteach chun an dóinna cinnealt sáilte. Tá réad a seasta tá seo ag tarla an eicla bhaindir so go. Tugaí sé 10 bliana do só a dhéanamh. Déanfar an tulas le fermiúí agus daoine thart an cealta. Tá sé roiid dá an timpplaach agus an dóin agus an daoine agus an chéan agus le fráganna. Tis an go méisiad ag buint scéal as coppla rud an seo an talún Tes agam mar hampla go méisiad ag tríal Athchóirithe an talún agus feice siad an sin dé an dóis fár le dolis an rud seo agus bitir go mé an portach seo ina Déanfar Bhain tógraí mar seo an chiad tógra ar an sort seo riú. Is ceantar anna háchtach é seo ó hebh stair na Gaeilge I ddíreoin de chomá. Is an sá a bhí cónaí ar an gcainteoir dúcha steirnach sa chuntaí ó an Obair. Tá thar ag súil le tús a chur leis an obair ar Phortach Uí Eochaidh sa mbliana.